Александр Табановтың адына Хакас драма театры «Балаган» аттығ наа ойын чон алнына сығарарға тимненче. Ол Чарльз Морриның пьесазы пастыра турғызылча. Ол Ленинградтағы театр институтын 1974 чылда тоосхан артистернің чайаачы чолы пасталғаннаң 50 чыл толчатханына чарыдылча. Чарым чӱс чыл аразына олар театр искусствозынаң пик палғалыс парғаннар. Пу тусха теере оларны кӧрігҷілер сценада ла кӧргеннер. Че хайдағлар олар кӧзеңек істінде, анзын пірдеезі пілбинче. Ана оларның олаңай чуртастағы хылых оңдайлары пу ойында кӧзіділче. Наа проектті тимнирге Кострома городтаң режиссёр Станислав Голодницкий хығыртылған. Амды ол хакас оол-хыстарнаң пір айҷа айғас парир. Пу спектакльде араласчатхан саблығ артисттер постарын наа рольда сынапчалар. Анзы оларға чапсых пілдірче. Пістіңнер, актёрларның хайди тоғынчабыс, хайди кулиста кистінде ниме полча. Ну, мин сағынчам, кӱстенчебіс чахсы идіп аларға, хынығ. Мин толдырчам анда театрның худругы Гордон Пейдж. Чииттер, оолағастар, хызыҷахтар уғаа таланнығлар. Мин оларға кӧріп, прямо ӧрінчем. Сағынчам, піс парыбыссабыс, театрда тутчаң кізілер парлар. Пайрамнығ ойын орыс тілінең апарылар. Мында чиит оол-хыстар ӧмезінің иң ӧткіннері таллап парғаннар. Оларға Ленинградта ӱгрен килген ӱзінҷі хакас студиязының чон аарлазына турысхан артисттері хозылғаннар. Олар сал чииттең сығара Топановтың адынаң драма театрына 50 чыл пир салғаннар. Пу ойында ӧӧнінде чоох парча, хайди піс чуртапчабыс, артисттер. Артисттер чуртазын. Те кулиса кистінде хайдағ талазығлар полча, хайдағ пӧгіннер турғысчабыс, кем анда араласча, хоосчылар полча, артисттер, наа чиит артисттер, стажёрлар. И пу ойынны пайытчалар, полған даа ойынны пістің, я, пайытчалар ол чииттер. Аннаңар чииттер, ниме, теелбектер салчалар, пістің саблығ артисттерге полысчалар, сценазар сыхса, оларның хада омаларны чайапчалар, паза оларның хоостыра ӱгреніп, постарының профессиональный сарин тӱзетчелер. «Балаган» аттығ наа ойын 30 паза 31 мартта 17 час иирде чон алнына сығарылар. Саблығ артисттерібістің чайаачы чолына чарыдылған наа проектті кӧріп аларға чахсы оңдай пирілер. Антонина Томачакова, Антон Новожилов, хабарларға.